Mr. and Mrs. Diosdado Perez and family, Ronald Perez and family, Maria Arlene Gonzalez, Arvin Perez, Mariel and Charles Castillo, Christian Castillo, Charis Castillo, Nelson and Ethel Castillo, Sonia Hogan, Regina Quezon, Freddy and Perla Pacho, Jean and Alex David, Iris Yabut, Johnny Joseph and Maro Pacho, Gibbs David and family, Henry and Lovely Canlas, Yula Canlas, Blessy Myra Canlas, Cesar Maluntag and family, Nelia Santos and family, Jefferson Santos and family, Debbie Ann Santos, Vicente and Priscilla Marquez, Emerald Lydia Paras, Alice Eugenio and family, Corazon Cuellar and family, Tanueco Enriquez and family, Frank and Net Adviento, Relly and Gloria Tanhueco, Seferino David, Patricia Sabinian, Liz Aquino, May Sunido. Para king Aldo kay Baytanang Anet Mende, Vicky Dizon, Arlie Mande. Para king Kapagnasanang Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Attorney Arnel Manaloto and family, Carl Joshua Malit, Arthur Wilkerson, Aileen Manaloto Liano, Rafael Silva, Irma Silva, Maria Teresa Antonio, Manalili Palacio family, Martini Ilin de las Alas Sibayan, Gerald Sibayan, Lito David, Maria Arlene Gonzalez, Arvin Perez, Maria Dolores Sarmiento, Mr. and Ms. Alfredo Salazar and family, Chandler Antanueco, Yolanda Yu, Joseph Wendy Garcia, Gabriel Joseph, Kristen Teresa, Alice Margaret, Gabriel Angeli Lopez, Ian Alan Constantino, Micah Fajardo, Aurora Donca and family, Milagros Chamson and family, Bobby Cortez and family, Roel Dizon and family, in Genesis Garing, Rinaldo Mamangon, Elsa Mamangon, Winsby Ali Katakutan, Eileen Katakutan, Edith and Yuto Yoshida, Eric and Erin Yuna Laksamana, Ernie and Resi Laksamana, Sunday and Det Basilio, Ronald and Jimmy Pino, Corin and Ron Inigo Pino, Rogie Enriquez, Raquel Endo, Rowena Nano, Rudy and Ida Aquino, Jodicon Punsalan. Para king Malagwang Kapaldanan ng Freddy Pacho, Flor Malit, Elisa Yabot, Consolacion Yabot, Violeta Ibay, Mary Ann Elmida, Tess Castillo, Edith Mercado, Bernice Canta, Olive Pasco, William Aguilar, Jimmy Antino, Florentino Aison, Rosalinda Datu, Adelfa Angeles, Erin Chamson. Pangatita na po din kaladwa dari Raymond R. Hogan, William Ray Hogan, Jesse Manalang, Jogar Arceo, Corazon Arceo, Daniel Arceo, Francis Arceo, Jose Abot Jr., Francisca Yabot, Sister Amelio Sarmiento O.P., Bernardo Garcia, Alejandro Pinpin, Lucila Pinpin, Felicitas Valle, Estelito Valle, Ricardo Castillo, Gregoria Hernandez, Roel de las Alas, Rosendo de las Alas, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Musta de las Alas, Sani Pinca, Vicky Manalili, Loretta Macabali, Ebelia Meng Christie, Angelita Balahadja, Joey de la Paz, Viviana David, Pauline Taon, Pino Santos, Apica Santos, Emilio Donca, Antonio Donca, Alfredo Aison, Amelia and Ignacio Giao, Ernesto and Aurea Punzalan, Brigido Cortez Sr., Elisa Cortez, Gabriel Coronel, Edita Punsalan, Fernando Muldong, Beatrice Muldong, Dominador Muldong, Ernesto Muldong, Carlito Garcia, Telma Ramirez, Maria Ramirez, Reynaldo Ramirez, Erasto Aquino Sr., Ros Aquino, Masaji Yoshida, Efren Enriquez, Jostad and Clara Tanueco, Angel and Ines Tanueco, Benjamin Francisco, Lisa Dizon, Loera Castro, Violi Cruz, at ding maldang kaladwa ang mga kailangan kimpakalulo ng Ginu. Ing magmisa tamo po, Reverend Father Jonathan Bartolome. Yeah.
Lagyo na ning ipa po ng anak po ng Espiritu Santo. Amen. Ingginuma natilya kaya kayo. At kera ang timuri. Si Shantala rin kaya katang kasalanan at anyawaran ng kapatawaran ni malugod tang ipa. Bata maging karapat dapat magmasusi karing banalan misteryo. Iyag kastangin iyag nanagna ni kapanisyan. Magkumpisal ko king Diyos ang mayupayang tutu at kaya kayo kapatid. Uli ni kasala kong bina, ing isip amano at dapat, at niyalawang kakulangan. Uli nita ipanagapuko, at Santa Mariang Kaplan Mam Birhen, karin sa blang anghel ang Pon Santo, at kaya kayo kapatid, ing panalangin niyo ko, king Diyos, aginuta mo. King Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king die alanangga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, malugod king meto ketawan, itugtog mo kaya kami ang grasya ning kaya kang espiritu. Tapat ka rin kaya kang kautusan, maging talapatutu na kaya mansana, karing sablang tao king kaya kang katutuan, at mitmong kapayapan, itatag ing pamisan metong karing sablang tao. Itiadwan mi king kapamilatan ng ginuming Heso Kristong anak mo, ang mabibye at magari, kambe mo at ning Espiritu Santo, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang ibat king libro ning Exodo. Migsalitaya ing Diyos at iladeti ring amano na. Ako ing ginong kaya kayong Diyos, amilwal kaya kayo ibat Ehipto, nung karing kayo mayalipian. Kayo mikakaaliwang Diyos, subali kanako. Kayo gagawang larawan, para kaya kayo, o nano pamang kawangis, ning nano mang atyo karing banwa. Keti king yato, o king danuman, o ing atyo king lalam ning yato. Kayo duro ko karing idolo, o sasamba kareti. Uling ako, ingginong kaya kayong Diyos. Diyos kong mapangalalo. Parusan kula retang masama kanako. At pati na ring palipi, ra anggana karing apura at apo king tut. Dapat papakit ku ing lugod ko kareng libo-libong palipira, retang malugod kanako, at maminto kareng kautusan ko. Gagamitan ing lagyo ko, king marawak, kapagnasan, uling ako ing ginong ke kayong Diyos. Parusan ke ing ninumang gagamit, gusto king lagyo ko. Igalang niya ingaldo sabat at pabanalan niya. Ating kayong ana mayaldo, bang daptan ing obrayo. Dapot ing kapitong aldo, netong yang aldo ning pamagpainawa, ang makatagulaling para kanako. Alam netong man amalyaring magobra king aldo iti, emu ikayo, nune patina ring anak yu. Ring alipen nyo, ring seseyong animal, o kaya ring dayuan amaki pamalen kaya kayo. Kilub ning ana maaldo, ako ing ginong kaya kayong Diyos, lelangan ke ing yato, ing banwa,
ring dayat malat, at ing sabla-sablang atyu kareti. Dapot te painawa ko king kapitong aldo. Ita ing sangkan, nung bakit ako ing ginu. Te panuanan ko ing aldo sabat, at gewakeng banal. Igalang ye itatayo, at imayo, bang kumaba ing beyo, king labwat, ababye ko kaya kayo. E kayo makamate kaparang tao, e kayo makipangalugod, e kayo manako, e kayo sasaksi, king e katutuan, labang king kenu paman. E kayo ang kaminan ing balena ning kaparayong tao, e ang kaminan ing asawa na, ring alipan na, ring baka na, ring asno na, o nano pamang bandina. Ing amano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Ginoo, atilo keka, di nga manong babyebye, alang angga. Ginoo atilo keka ding amanong babebye alang angga. Ing batas ning Ginoo ganapya, babye ang bayong bye, king tao. Apa na langin nala, ring tuntunan ning Ginoo, kabyasnan babyere, king taong alang balo. Ginoo atilo keka ding amanong babebye alang angga. Ding kautusan ning Ginoo matulid la, nino maning tupad, tula ing kamtana. Ding utos ning Ginoo istula, babyelang sala, karing mata. Ginoo atilo keka ding amanong babebye alang angga. Karapat dapat ing gumalang mitmong takot king Ginoo, sukat manatiliti kapilanman. Dingatol ning Ginoo, pawalang katutuan, alayang kakabiran, ninuman. Ginoo atilo keka ding amanong babebye alang angga. Malang may git king ginto, may git lang pibuburyan, king dalise ginto. Mas mayumula kesa king inuyat, may gitla kanyaman, king pulot panilan. Ginoo atilo keka ding amanong babebye alang angga. Parangalan tayo po ing maya pabalita. King mitmong kababan alub, ing amanong tatamanan ng Diyos, karing puso yo, ang makapagligtas kaya kayo. Manatili kaya kayo. At kaya ang timurin, Pamamasaging mayap abalita at pangkang San Mateo. ligaya keka o Ginoo. I Jesus, nga na ka rin kayang alagad. Pakiramdaman yung ngeni, ing kabaldugan ing talimhaga, tungkol king sinalbag bini. Detang makiramdam king amanu, tungkol king kayarianing Diyos, dapat era pakaintindihan, kalupadala, ring biningdig pa, king lele dalan. Panyatang ning marawak,
sa sagmitan na itang miyasik karing pusura. Ing bini adigpa king mabato, kalupadalaretang makiramdam king amano, at matularang tatanggapan iti. Dapot magyamot karing pusura, inya maglambat. Ning daratang ing kaligaligan o ing pangalupig, pauli ning amano, agad lang dirimla. Ing biningdig pa, king dikot masuksok, lalarawan dalaretang makiramdam king amano, dapot meging balisala tungkol karing bagi makainggil keti king yatu, at maging malugudla king pibandyan, hangga king alanang paglugalan karing pusura, ing amano, inya elami kabunga. Ing biningdig pa king gabud ng mataba, ilapin detang makiramdam king amano, at makatalastas kaniti. Pasipamungala, at insya dinalan, at insya na mapulo, at insya 30 pulo. Ing mayap ng balita ni Kakatam kaligtasan. Kapurian kera o Kristo. Maya babak po kaya kayo nga. Kumusta na po? Matatag ko po ne. Diyan mumuran at so kayo pamurin. Yan. Congratulations po. May magkumpare po na nagtatanim sa bukid. Tapos yung isa, napansin niya yung kumpare niya. Nagtatanim siya pero wala siyang hinuhulog ng mga seeds. No? Kaya tinanong niya, sabi, pare, anong ginagawa mo? Hindi mo ba nakikita? Nagtatanim ako. Mukha ka nga nagtatanim. Pero wala ka naman hinuhulog na mga buto. Tapos sabi nung kumpare, pare, bobo ka pala. Ang tawag dito, seedless. Yan. Ang gospel po natin ay tungkol sa parable of the sower. Tungkol sa naghasik ng binhi. At pinapaalalahanan tayo na ang binhi daw ay ang salita ng Diyos na tinatanim sa bawat isa sa atin. At ang kailangan daw, tumubo sa atin. Ing challenge na nita, pinitang potamakiramdam tamo king amano na ning apong Ginoo, magkabunga ba king biyeta mo? Ing burisabyan, babiyayan tamo ba? Itang pakiramdaman tamo. Kasi ang salita daw ng Diyos ay parang binhi na inihasik. Pero depende doon sa kondisyon natin. Depende kung ito ba ay tutubo o hindi. Kaya makasalali ano kitang nanitang disposition tabo. Kasi yung unang condition daw, sabi, yung mga seeds na hulog sa daanan, no? So nilalarawan yung mga tao na always on the road. Kasi sinabi daw, you are always on the road. Nang buri sabihan, busy kang tao. Yung mga, dahil maraming ginagawa, bisa lang mag-fulfill king kalalang obligasyon bilang Kristiyano. Pero, ing malilyari, lalabas damo. Bakit? Andiyan pang sisimbala, ing isip da, at yung kilwal, at yung obra, at yung karetang aliwadang dapat gawan. Kaya kanu magyamot, lalabong ing amano na ning apong Ginoo. Bakit? Kasi paimbabaw lang. Hindi nag-uugat, hindi tumutubo, hindi uusbong, at hindi mamumunga. Yung ikalawa daw, yung mga binhi na nahulog sa maraming bato at saka tinik. Deni ka nung makiramdam la. At very enthusiastic la. Pero, atin pagka ningas kugon, itang mabilis mahahay la, kabakanita biglang mawawala. Bakit uli makabase mo kitang emotion, king feelings? Meron pong isang kwento, may mag-asawa na may na-encounter na pare sa isang car wash. O balod ang pare kasi maka-clerical ya. Tapos lumapit ng mag-asawa. At yung banat nung mister, sabi niya, Father, alam mo, dati kaming Katoliko. Dati kaming nagsisimba. Pero, yung Paris Priest namin, nung nakikita ko yung lifestyle niya, nawalan ako ng gana. Tapos, napaka-formal niya. Yung hindi man siya kusang lalapit sa mga tao. Kaya, wala akong bilib sa mga pare. Sabi ganun. Kaya, umalis ako sa pagkakatoliko. At sinabayan naman ng misis. Sabi niya, Father, baka gusto mo malaman kung bakit umalis din ako sa simbahan. Kasi, alam mo, yung misa, boring. Yung homily, parang walang kwenta.
Tapos, ang pangit ng sound system. Tapos yung choir, hindi magagaling. Kaya, nawawalan ako ng gana. Kaya umalis ako sa simbahan. Tapos sabi ng pare, ganun ba? Sa tingin ko, umpisa pa lang, wala naman talaga kayong Christian faith. At nabigla itong mag-asawa. At dinagdag pa ng pare, sabi po ninyo, wala kayong bilib sa mga pare. Ako rin, hindi naman yung bilib ko nakasalalay sa pare. Kasi, ang mga pare, mga tao. At hindi perpekto ang mga pare. At kung nakasalalay yung pananampalataya mo sa kanila, kapag nakita mo na yung imperfections nila, kapag nakita mo nila yung makakulangan nila, talagang titiwalag ka. Pero, saan ba nakasalalay dapat yung pananampalataya? Kay Kristo. Yun yung Christian faith. Kay Christ nakasalalay. Yung sa'yo, priestly faith. Kapag nakita mo na yung kakulangan ng pare, wala ka ng pananampalataya. Tapos hinarap naman niya yung misis. Sabi, ikaw naman, sabi mo, yung pananampalataya mo, nawala dahil doon sa kondisyon. Actually, wala ka naman pananampalataya. Kasi nakasalalay sa feelings. Gusto mo laging high, laging masaya, laging, no? Kasi yung pananampalataya dapat nakasalalay kay Kristo. No matter what. Hindi nakasalalay sa choir, sa sound system, o sa kondisyon ng simbahan. Papi naman. Ikayo po, no ka rin makasalalay kaya kayong kasalpantayanan King Apong Ginoo. Potang manawa yung sitwasyon, karin nyo sabi na, ay, love King Apong Ginoo. Pero potang ngati ng kasakitan, kukwestiyonan nyo yung lugod na. Mantutamong meto nga taong mit mong kasalpantayanan, Mama Mary. Di ba si Mama Mary po, hindi naman laging maganda yung naranasan. Bagkus, ang dami pong mga low moments. Ang karanasan na mo rin po buri. Pero parati, yes siya. Ang plano na ning Apong Ginoo. Ito po yung challenge kaya katamo. King pamakiramdam King Apong Ginoo. Itang sumagid na rin dakala batu, tinik, kakapit ang pamurin kaya. Andiyan masakit yung kabilyan, sasabihan tamo na manindigan tamo, love tayong Diyos. Yung ikatlo, detang makiramdam ka king amano na ning Apong Ginoo at committed kaniti. Sumagid na ning ating deprivation, ang pong persecution. Dahil ka nuret ang mamunga, may kakabunga king biyeda. Familiar kayo doon sa mga salawikain? Meron daw ibang version. Share ko na yata kaya kayo. Di ba sabi ka, kapag maiksi ang kumot, ano daw, marunong mamaloktot. Pero ngayon po, kapag maiksi ang kumot, ipagamit mo kay baby. At gamitan niya. Diyos ko, laging nasa huli ang pagsisisi. Pero ngayon po, laging nasa huli ang matangkad. Yan. Sa hinaba-haba ng prosesyon, sa simbahan din ang tuloy. Pero ngayon po, aline, sa hinaba-haba ng prosesyon, ayun, traffic na naman. Yan. Di ba kapag narinig mo yung new version, parang matatawa ka. Bakit? Parang hindi nakatugma. Ganyan din po ang nangyari sa gospel. Kalya na laring Apong Ginoo, ning Ginoo tayong Jesus. That ang sasabi na malugod laking Apong Ginoo, pero ilang malugod ka rin kaparang tao. Malugod laking Diyos, pero eda na magagawan nung naritang gusto. Makatugma. O ito po yung challenge kaya katamo. Agyo tamong manindigan, kaya katamong claim na bisata maging Kristiyano. Yung pamaging Kristiyano, po masaguli. Kasi, sabi na ng ginutamo, nung bisa kong tuki ka na, kailangan pusanan yung kaya kayong krus al doldo. Pero sabi ko, pinpot ang atin ng kasakitan, di ba? Agad mag-give up tamo. Dapat maging committed tayo. May isang kwento, may isang lalaki na ang hanap buhay ay nangunguha ng kahoy, nangangahoy, no? Sa gubat. So, mumutaya king gubat at mangulyak tayong dutong, kabat kanitay bandel na, kabat buwat na. Araw-araw yun ping ginagawa niya. At nung araw na yon, nung nakaipon na siya ng kahoy,
parang na-realize niya, sabi niya, makaninindi ako? Diyos ko, sinawa na ako yung makaninindi. Kaya, napasigaw siya, sabi, kamatayan! Pumunta ka na dito! Wakasan mo na yung buhay ko! Sawang-sawa na ako sa nangyayari sa buhay ko! Tapos bigla, lumitaw si kamatayan at nabigla ito lalaki. Sabi, ang laki ng kamatayan. Tapos damit siyang itim, nakabalot ng kadiliman yung kanyang mukha at may dala siyang kalawit. Tapos sabi niya, tumawag ka, nandito na ako. Anong buri mong gusto? Anong gusto mong gawin ko para sa iyo? Tapos nabigla ito lalaki. Tinatanong kita, anong gagawin ko sa iyo? Tapos sabi ng lalaki, ang laki mo, pwede bang magpatulong? Pwedeng pakibuhat ng mga kahoy? Ang bigat, ox lang ba? Di ba na yung kayo manitata mo? Itang, bala mo, porsigido ka. Pero kung atsyuna ka rin atsyuna kita sitwasyon, mag-change mind ka. Makanyan mo naman, ipamanukiking apong Ginoo. Lord, tukyanda ka. Sige, Lord. Pati okay yung sitwasyon. Masagli sabihan mo na kaluguran na kaning apong Ginoo. Pero potang atin ang kasakitan. Sabi mo pang love na kaning Diyos. O magduda ka. Kaya't ang lugod na kaya ka. At kukwestiyonan mo o't kailangan malyari kaya kaita. Ini po yung maragula challenge kaya katamang Kristiyano. Kailangan manindigan kaya kataan sa sabihan. Nung sabihan tamong kaluguran tayong apong Ginoo. Tukyan tayo. No ka rin nakataman dala. At magtiwala tamo. Nung bisa ka magpaka-Kristiyano, kailangan maging malugod ka mo naman karing kaparang tao. Andyang ela malugod kaya ka. Andyang pang maging perwisula kaya ka. Nung buri mong sabihan na talatakin na kang Kristo, magpakakayap. Gawan mo itang paralan, baka nita lakwan itang karokan. O ita po yung dapat gagawan tamo. Kasi sabi natin nita may itong quotation, it is not what you say, but what you do that makes you a Christian. Masaguli mo kung sabihan na Kristiyano ka, pero bakit tamo, king pangatao tamo, karing daratan tamo. Amen. Alakad ko po. Kapatad, manalangin tamo king Diyos, ban ipagkalub na kaya katamo ing maging kalupan ing gabo na mataba. Anong no? Mamunga ing kayang amano. Nga tamong manalangin, Ginoo, tingiran mo ing aklismi. Ginoo, tingiran mo ing aklismi. Para king Santo Papa, ding obispo, ding pari at magpari, mit mong kabibabanan dosa ng gambulan, ding amanong silbag ning Ginoo, karing puso da ring tao. Ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, tingiran mo ing aklismi. Para karing pamuntok ding kayakatang bansa, ing katungkulan apig katiwala ning Ginoo karela. Gamitan da sana, bangketa, mamungang masanti nga pupul, ning panyulong at kapayapan. Ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, tingiran mo ing aklismi. Para karing kalulu, masakit, at mayayalipusta, tanggapan da sa ing amano ning Ginoo, ang tingdig pa king gabon, ang masuksok. Nunay ka ring pusong mitmong kapapumbaban, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, tingiran mo ing aklismi. Para kaya katangang makatipon keti, ita sana parating babye pansin, king pangayat tuning Diyos, kapilanman. Eta migagana ka karing kapagsubukan, akailangan tang arapan. King pamagsani tamo, king amano, at ayalimbawa ning Ginoo, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, tingiran mo ing aklismi. Ngeni aduan tamo ing sarilitang kapagnasan. Oy, pangatsubanwa, tinubod me ing kaya kang anak busal mi at anting metong kaya kami. Ban arapan ing kapagsubukan at daigan ing marok ing demonyo. Parati kaya sanang makayagum king matagumpe mong anak at karake king kayang tagumpe manggaman king alanangga. Amen.
Manalangin kayo kapatid, baning kaya katamong Daud. Matanggap yara pa ning Diyos, ipang mayupayang tuto. Tanggapan sa aning Ginoo, tindaong karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katang ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Pay paming miglalang, babalik mo kami, king kaya kang wangis, kapamilatan da rin kaya kang sakramento at kautusan. Mit mong pakalulu mo kaya sanang palakaran ka rin kaya kang daklat, ban atanggap mi, ing kaya kang lugod, ababya kaya kami, bilang kapangenayan, kapamilatan iting sakripisyong daraon mi kaya ka, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman natilya kaya kayo, At kaya ka, iyat Antimorin, na yor ang puso yo. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayo ing ginu a Diyos tam. Iti karapat dapat at matulit. Tunetin, karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin o ipa, Diyos king alananggat lubos mayupaya. E mo kailangan ning kapurian, apayabot mi kaya ka uling iti, e makaragdag king kala mo. Ing yampang ming kapasalamatan, kalam ya naman ibat kaya ka. King babya ming kapurian kaya ka, ing makinabang at ikami mo rin ing susulong, king kaya kang grasya kapamilataning pakamalan mong anak. Ulinita kang bering koro ring anghel ka rin banwa, daralit mi ing kaya kaligaya, layon makiabe alantok ng babya kapurian kaya kat ngaming pupuri. Tuniyakapin banalo, ipa, ika, ing pani batani sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo lareting ayon din espiritu mo ban para kaya kami malalang katawan, at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon kusang lupking pamayla sa kamatayan, kinwaning tinate, te pasalamat siya kaya ka, piraso ne, binyan ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan kanan niya, iting ka na akong katawan na midawon para kaya kayo. Makanyan mo naman. Kay ba't ni nga punan kinwa ni Ingkalis, pasibayang pe pasalamat kaya ka. Binyan ni Ingkalis kayang disipulo, nga na, tanggapan niya iti ikongan binum ko kaniti. Iti Ingkalis ni kanakong daya ning bayo at alananggang tipa na libubu para kaya kahit para karing dakal, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan niyo iti anting kapigaganakan kanako. Ipasyag tayo, Mr. Kunyangin, igaganakan mi ikalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad, arapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakumbaba ming pagamuha mo, ikamingan sanang mi sulusulo king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning banalay espiritu. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mo makalaganap king meto yato, ban Francisco ing kaya kaming Santo Papa, Florentino at Pasiano, di kaya kaming Obispo, at di sablang pari.
Ganakan mula na mati kapatid ning pepay nawan at manenayang subling mi at isablang mayango na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye ala ng gaban kaya ng Maria at isablang santo at tinupad king malmong kaburian. King kaya kabaning panahon puriyan dakat paligayan kapamilatan ng Heso Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo kamben at kaya ipang mayupayan tutukagom ning banal espiritu. Pupuriyan dakat parangalan manggaman king ngalanangga. Sa Kristo. Ikabos mo kami Ginoo king sablang baro. Malugod mong pagkalubing kapayapan king panahon miban, king kasopaning kaya kang pakalulo. Parati kay mikabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan kabang manaya kami. Kambi ni maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. O ginuming Heso Kristo, asinabi karing kaya kang apostol, ing kapayapan dalakwan ko kaya kayo, kapayapan ko, babiya ko kaya kayo. Ginoo, mo sana babalik dandi kaya kaming kasalanan. Nune, lawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia at pamayapan mo pong bilugan at pangking kaburian mo. Ikang mabibiye at magari manggaman king alanangga. Amen. Kapayapan ng Ginoo manatili sa kapilan man kaya kayo. At kera ang timurin. Ipakit tayo ni kakameto tam king kapayapan.
kang Heso Kristo, yung kordero ng Diyos, ang milalako king kasalanan na ning yato. Mapalad ay mayaos makisulo king apuna ning kordero. Ginoo, eko matampang tanggap kera, dapat iyag kasmayang amano mo, pumayap na ako. Manalangin tamo. O ipaming malugod, ngening tinggap niya, ing sakramento ning pamisan metong. Akalat minaman sana, ing kapayapan at lugod, karing sablaming kapatid. Itiadwan mi kapamilatan ng Kristong Gilobe. Amen. Announcement po. Meron po akong kasama mga leaders ng aming parokya, yung Santa Teresita Parish, at nagtitinda naman po sila ng raffle tickets. No? Kalupan na po itang last year. Deta pong ali kuming pondo, gagamitan nila para karing projects na ning parokya at saka dun sa 5 mission stations po namin kung saan po nagbibigay kami ng ayuda. Tapos kasama nung pagbibigay ng catechism, nagpapa-feeding program po kami.
almost weekly. Tapos, doon sa 5 stations po namin. At ngayon po, may back to school program po kami. Nagbibigay po kami ng mga bags na may kasamang mga school supplies. Tapos may mga pinapaaral din po kami, mga scholars. At ngayon pong year na to, may 2 pong nag-graduate at yung isa po nag-graduate cum laude pa. Kaya deta pong pondo po nga tipon mi, karinla po mi dadala. Kaya supportahan po na ninyo, tsa 100 pesos lang po retang tickets. Yung 100 po ninyo, marami nang matutulungan. At sulang po kaming side, pota pong lumal po, pota bisa pa pong dumalan ka rin. Ingin manatilya kaya kayo. At keka antimurin. Manalangin tamo o malugod apo mamakalulu, pisyag mo kambening banala krus, ingalang kupas alugod mo, king balen na iniwi mo. Pakiramdaman nyo puring paniga pungat panalangin, ding balang metong kaya kami, ding magmasusi king aldo ning karelang kaya baitan, anibersaryo ning karelang kasal, maglakbe king alwang lugal, ding mag-board exam, ding masakit, ding miki kapanamdaman. Ipagkalubyo mo yung kayadwana na lalapit ding maniga po kaya kayo. At tanggapandang mitmong kapasalamatan ni Ingkalam na ating utang alug ababalikan kaya kayo. Bendisyonan nyo lang naman, ding imahen, rosaryo, kandila, laro, akarelang darala, bansesen ing lugod kaya kayo. Kapamilatan ng bendisyon iti, aga nakada sana, ing pangako daking binyag na ika mo kabud, ing karelang luguran at suywan, anting Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Birhen ning Lourdes, Ipanalangin mo kami. apo mamakalulu. Pakaluluwan mo kami. Bendisyonan na kayo ng Diyos, mayupain tutu. Ingib pa, inganak at ing Espiritu Santo. Amen. Ingmi sa mi daw ne, umenang kapayapaan ng Kristo. Salamat kin Diyos. Maya pa ba? Maya kaabak ko among. Talala kayo.